Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 3. Mabalin nga erogi ti siya sino man ama ag ti anyaman asupyat. Nadaydayaw ti mangliklik iti panag susupyat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Amangan no sabali manan ti maturong mau, imbes nga ijay bangkag, ijay manan tiyangay. No, adyaman ti maturong ko, kanya kumangay ti pakasik naram. No ngamin mapan ka ijay tiyangay, kat mabartek ka, agsapul ka iti karirem. Ura agsapulak iti karirek, takabutang da mo lang dagiti tattao ditaw. Awam mang patol kanya. Day tatikunam, ngam di kalaam mo dagiti pasamak. Amangan no makasara ka iti katukad mo. Nagmayatan nga no makasara ka. Agpinados kami ah! Ha! Apay ka di akasta ka, Pablo. Anya ti kay kayat mo. Ado ti gagayim mo, wano adaw ti kabusor mo. Diyaga mo ti sungbat ti saludsod mo. Mangyawat ka man dito iti may sabuti nga ara. Tay bayad na pa'y tata. Iyawat mo pa, isakbay nga iyawat ko matigat-gatangam. Ta si kurista kang aglalakon. Ay rumbang laang tata. Idi na minsan, inikan ka. Idi kwan, imbagam mo nga ilistak. Amang ano inton iyawat ko ti arak, pumanaw ka manan, adi ka agbayad. Ay, sabali di na minsan. Sabali mo't ita. Isungarod asabali itan tata, pay as you order. Na. Anya day ta pay as you order. Kabayatan nga ag-order ka, agbayad ka mutan tata. Nalata irwar ko ti kwartak. Ay, unay ka kang aglalakon. Ay, kasta tata, awan ti utang. Nagrigat nga min ti agsingir. Na, asino ti nalaad amasabat ko? Nalapit ti panagnana. Naglaad akitaan. Ay na, nabartag ka manin, tata. Agawid kan. Kaya mo sa ti makaraman, sika alampay, ah? Ay, panawan ka ba'y, tata, ah? Agawid ka kidin. Tama nga naman itulid ka dita. Ay, nagbastos na ito yan na lapit. Abay, kasasaw ka pa lang, pumanaw ka. Umay ka man, paramanan ka. Ay, sige tata, inakuan. Diyak kaya, ti makiriri. Ay. Si Manawan, di sinalbag at akrot. Papis-pis ako man kahit. Hanggang, si Manawan dagos. Nagkita kayo ka din kan ni Dory, Manong? Saan pa eh? Apa aya? Agbirbirok itay ni Tata Pablo iti kalaban na. Ni Dory iti nakita na. Diyak amo ano, anya ti inaramid na ka ni Dory, Manong. Imbag no di na kinabil ni Dory. Sapay agbirok dahil iti kaapanan no nabartag. Isungarod nga, imbagakan ka. Tapno ikaman iti pagnakman na dahil amamartag. Ay na, saan arumbang atutupan ti may saan nabartag? Oray aglablabas? Kasta ka di, Manong? Saan ka de apa naglablabas, no tutupam, ti saan alimpyo ti panunot na. Apay, kabutang mo ka din ni Tata Pablo amang martek, Manong. Saan ko akabutang? Diyak lang amin kaya tereri. Anya ka diti imbagakan ka ni Sonia, lakay. Maipapan ka ni Tata Pablo ang nabartag. Anya ka diti maipapankan ko na. Ay, amumatan ni Sonia chismosa. Saan ngagsusuro ti ibagbagana? Wan matkit di Ti sangapulo nga ibagana, nasaya at no addamay sa apud no. Nayunan, wano nakisayan. Ay, isungarod adjaklat tamamatin ka dagiti ibagbagana. Pankagpay no agpayso. Ay, kasla pa karagsakan na, no adda pagapaon na. Day tangarod matijak kaya't akababalin na. Agsao iti saan nga umno. Inuulbod.
Kaya't na siguro akabilam tinabartok. Kasta nga ro ti maawatak kadagiti sa una. Ay, talaga asabali ti panunot dayjay at tao. Anya ka diti inaramid ni Tata Pablo ken ka, Dory. Ay na, kunanakit din na papispisan, nak. Ay nalimikli ka kon. Husto laang tinaramid mo. Awan matlaganas mo amang patol iti nabartag. Ay na, uray kasuron ko at ibagbaga na alampay wano lapit. Saan kon at tinutupan? May mayat matlaang, nuliklikan tayo ni Tata Pablo. Nang runa no nabartag. Ay na, kasta tiraramidek manong. Naira na lang nga nagsabat kami. Kan numabalin, liklikam mat ni Sunya. Tagaramid day jay iti sao, asaan nga umno. Ay, sa lawasaw mat dayjay ama ng Sonya. Isong ano at daig bagana, saan ka basta mamati? Amom ka day nga idinabartag ka. Dandani ka no kinabil mo ni Dory abakla. Ay, agyaman ta jak kinabel. Jak kaya ti panagnana. Anya ngay kumatibasol na kan ka. Na, Lakayan kan. anya ko manula kayak. Di mayata na pigpigsaak. Kayat mo ka de nga inton nakapsot ka gapu iti kinalakay mo. Balsenda ka gapu iti kinatangsit mo. Dahaw? Padasan data makita dati di na pa'y nakikita. Dayta ti madikan ka, Pablo. Saan nga agnanayon anapigsa ka? Dumteng to ti panawan ako mapsot ka. Aha? Awan dayta. Mataginayon ti pigsa. Adda ka di inaramid mo ka ni Manong Sami, Tata. Nay, apayan niya kumangay. Imbaga na ngamin asaan ka no alimpyo ti utak mo. Anya, iti anya gapaw nga imbaga na asaan alimpyo ti utak ka. Diyak man amo, Tata. Basta day tamot timbaga na. Ikaman iti leksyon tapno agnakam, Tata. Ay talaga nga ikak iti di na malipatan. Anya iti aramidom, Tata. Kayat ko amaamuan. Secret. Ay, ikanak pa nga ron iti pangpapigsa. Tapno napigsa ka sumango iti awanan baeng. Gatas ka di tigatangam, Tata. Ha? Pampapigsa dayjay. Gatas nga. Arak ah. Itangad ka. Kain ton si mamayan. Makita na dya sa may. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay! Sabay! Langaw! Unay. May katag pinadas na. Ay, nabartok man ni Tata Pablo. Nay. Riyaw man di ta arubayan da. Bay amlat tang agriyaw. Karat ka. Sumardang tumot laang. Uli na itita karat. Mga na! Intakit din iti papanantalakay. Magnata iti likod. Sige bakat. Saan abale? Nakarikap ti ruangan iti sango. Saan mat siguro na may agtok-tok. Nakatrang ka pa'y matkit di ah. Bayad ka. Imbag, ta saan ko pa'y nga inlukat itay lagi ti tawa. Sige, mapantan. Bakat. Lakwan nakman iti tinapay. Imbag labalunan mi, amapan iti bangkag. Apay ngay asan at tinutupan ni Manong Sami jay rumanyaw alakay, Manang. Nututupan ti tao, asaan anasaya at ipanagpampanunot na, ad-adda adumakkel ti gulo. Baybayan nyo nga ron, ngay kaskas jay nakayulatan, day jay amam Marta. Nututupan nila kay, sigurado ang maabak talaklakay kan nabartek. Anya ngay kumati maganap nila kay, no kabilan na day jay. Kayat mo asawan, Manang. Awan anyaman na ti ar-aramidon, day jay amam Marta kada kayo. Awan ti mapasamak agulo, wano riri, no awan mang tutop iti nakurang ti panunot na. Iso abaybayan nyo latan, Manang? Wan, ading ko. May mayat ti mang liklik iti riri, ngam ti mang sarakuso. Hala, manang. Gumatangak man iti shampoo, ah. Agoray ka man, Dory. Oh, Bilibak iti kapsat mo. Uray ka rito ni Tata Pablo. Di nalat tatutupan. ay na, nututupan na, ti saan nga umno ti aramid na. Awanan atin nagdumaan da?
Kastamot ti ko na ni Manong Sami. No kasta nga rod, awan anyaman na kada kayo, ti aramidon, da dya atata Pablo. Flang, awan maganab mi no makiapa kami. Mailisi kami pa iti sakit ti bagi. Sa bagay, agpaisot ako nam. Ay, tayo nga gatgatang ko na. Ay, wan kaya man yan. Ish. Nalipatak mo tan, gapo iti damdamagag kan ka. Nasaya at nagkita ta dito'y dalan, Basang. Ada ka ti bagayo, nana? Kaya't ko ti agkid daw iti dispensar, gapo iti aramiden ti asawak balasang ko. Awan kada kami dayjay, nana. Ammo mi mat anabartok. Agyaman ak iti kinaman nakawat yaw. No sabali la siguro ti pagaramidan na iti kasjay, sigurado at tinutupan da. Di na ka di maliklikan ti uminom iti arak, nana? Ay na, balasang ko. Uray kanayon ko nga ibaga, asaan nga uminom, awan lata, awan dengdenggan na. Ay, naadik sigurong iti arak, nana. Siguro, Basang, manipod ngamin ide, kasjaynan. Manon atawan, di na payla isardeng ti panagbarbartek na. Ay, imbag ata saan ngagsakit? Kuna nakidin nga adda ka nung agsakit, no saan nga uminom iti arak. Uy, makita yung kadiday jay! Manang! Manuang! Uy! Tao mat! Uwan nga agpaiso. Ay, natulid lakit di. Ay, Hala! Intay kitaan! Sige, tulungan niyo! umay kan, Dory! Ay, anya tinapasamak. Ayan ko kaday. Adda ka dito'y ospital. No di da ka nakita dasam, nalabit abang kay-kaitan. Apay nga da kay diraas. Draas. Ay, natulidak siguro Agyaman ka kadasam. Tauray madi tinararamid mo kadakwada. Tinulungan da kalata. Anya ti kayat mo asawain. Utang mo kadakwada ti may kadwabiag mo. No di da ka tinulungan, adda ka payla siguro ijay. Amangan no nataykan. Ay na, imbag man ta tinulungan dak. Nga uray kas jay tinararamid ko kadakwada. Inkanto agyaman kan agkid daw iti pamakawan kadakwada. Gapo iti kinadakes mo. Mabainak sa mapan. Saan ka dingad-adda na kababain? No di ka mapanagyaman kadakwada. Sige, iturturid ko ti mapanagyaman kadakwada. Kaya't kayo akasarita, balong, basang. Anya ka diti ibagayo, tata? Kaya't ko, nga idanon, tinaimpusuan a panagyaman ko. Ken dumawatak iti pamakawan, gapo iti kinadakes ko kada kayaw. Tata, pagrebengan mi ti tumulong iti kaaruba. Nakaamirisak, gapo iti inaramid yaw. Saan arumbang ti aramid ko ide? Ket ti kinasaya at yaw, tinang silaw iti panunot ko. Agyaman kami mo, ta nakaamiris kayo, tata. Ita, naragsak tayo kuman nga kakaaruba. Ay uwan, ket ikarek, agbaliwak. Da kayaw tinamagbaliw kanyak, ta saan nyo at tinutupan ti aramid ko. No di ket, nagaramid kayo itinasayaat, nga iso tinagpanunutak, ket nagbalbaliwak. Agyaman ak unay kada kayo, Sam, Nina. Agyaman tayo iti Diyos, gaputan nagbalbaliw kayon, tata. Nasaysaya at ti lumiklik iti riri ken sopyat, taawan ti intay maganab kadagita abambanag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti umuna a Timoteo Kapitulo 5, versikulo 1 ken 2. Di mo ongtan ti lalakay ngam sika. Kasaom kitdi akas bukod mo nga ama. Iti amin a kinadalos, ibilang mo akas mo lakabsat dagiti lalaki nga ubing ngam sika. Akas mo ina dagiti babaket, kan kas mo lakabsat dagiti babae nga ubing ngam sika. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ne, sumaksakdo kayo matito'y gripo me. Ngam di kayo pa'y nagpakada, nana. Ay ibagak ma't ka ni baka mo baraw. Diyak ngamin makapandi ka bangir akaro, bata nasakit ti saka. Kasano ako na maimbagam kini bakit? Kat awan mat ita ni bakit ko? Hindi nagrana kami dito, hindi na panalawas. Imbaga na asubakdo akanulata. Idi na panalawas dayjay. Masapol akada sumakdo ka kat ipakadam. Weno saan, mangted kamat iti uray basit. Imbagla pagpatariman iti gripo. Anya, bayadak ti danom, barok? Sana bayad ti danom dayjay. No di kat pagpatarimaan ko no adda madadal iti gripo. Kasta ka day. Rumbang lang nga. Tasan ko mata dinawdawat ti gripo. Ginatang ko, nana. Apay no sikat mapansumak daw di ta gripo ni Jose. Awan nga min sinsilyaw. Sumakdo ko na. Ang apay ti sinsilyaw. Imbaga nga min ni Wilson. Bangtedak ka no iti sinsilyaw no sumakdo aki jay gripo da. Ayat mo asawain, pabayadan na ti danom. Saan ka no abayad ti danom? No diket pagpatarimaan da, no madadaal ti gripo. Ay nalabas mo't daytan. Apay madadaal la adagaos no makisakdo ka. Saan na ka no adinawat ti gripo? No diket ginatang na. Ay, sapay nagaday, jay balay da Diyos siya pagsakduan. Nalikaw ti dalan, tay naladan ni Wilson ti pagnaan nga agturong ijay. Tatakubbo. Papanam. Ay, umaya ko masumak daw. Tanalikaw ti dalan, numapanak pa'y lang di tabalay da Diyos barok. Awan parikot, basta mangitinag kayo iti kunak apagpatarimaan iti gripo. Ay, wen barok, adamat sinsilyok ditoy. Kasta, narigat ti manglikaw iti dalan, nasaysayatan tay mangted kayo iti sinsilyo, ngam ti manglikaw kayo pa'y iti adayo adalan. Ay, anya pa'y nga, no di kasta barok. Yag mo nga rodan ti sinsilyom, tamapanak namin di tatsangge. Ay, adto'y barok. Kasta lakay kubo. Bagta na sabat ka, tatang. Kwartaman. Anya? Nagdakkalan ka akarne? Dumawat ka pa'y matiti kwarta? Una, awan nga rod kwartak. Ingka nga nagsapol iti pakitang danam Da kayon ti mapan makitangdan. Taibingayan daktulangan.
Naglalay nga amon ngay. Kakaisuna nga daing bayad jay makisaksakdo. No kasta, ibingayan dakmat nga ruda. Timulong ak anagkali ti dadya pagsaktuan. Syakmet tinagbayadan da. Isu a syakmet timanggastos iti daytoy. No kasta, hinakmat nga ruda agbantay jay gripo. Tanwad da sumakdo, singirekmet. Madi ti ar-aramiden nyo nga agama. Apay apag negosyoan nyo ti gripo tayo. Rumbang laeng apag numaran tayo ita, tanaggastusan tayo dayta, idi na aramid. Angam inted ni Apo Diyos ti danom, tapno pagraranudan. Inted ka din ni Apo Diyos, dagiti inaramat ko agripo, alaman. Kunapay dagiti kaaroba tayo, abastos kayo kanong agama. Awan kanot respeto yo kadagiti nataengan nga umay makisakdo. Isuda ti rumbang amang respeto kanyak. Tasak ti aking kukwa iti pakisaksakduan da. Ay nalakay, madidayta a kapanunutam. Kaaruba tayo ida. Masapol ti respeto iti tunggal maysa. Awan kat babain da kita. No awan day tagribok, saan da nga agbyag? Ay, una yan. Ay, addan tulak at ibo nga amadidayta nga aramid yung nga agama. Naganos kayo, nana? Nagadayo ti pagsakduan nyo. Ay, nagngi na mga minan ti Senyor jay agama iti danaw. Nagsabrak da pa'y ngagsasaw balasang kao. Anya ti kayat yo asawan iti ngimina, nana? Adda ka di bayad ti mapan sumakdo di taayan damanong Wilson? Wan, balasang kao. Iday ka nalakapay. Ngam ita, impagi namanan dya anak da. Ay, una yan. No adda kumahosyo, igalot yo di tagripo. Ipaturong yo ije balayo. Bombain nyo dito tapno makadanon ti danom ije balayo. Ta sumalugmat. Ay, anda ti husme balasang kao. Mabalin ka day nga ipagalot kao tapno saan kon nga awitan ti danom. Wen, nana. Ibagayo kin ni tata, ta igalot yo di tagripo. Inton makabumba kayo, mabalin nyo nga ikaten ti galot na, tapno makasakdo ti sabali. Ay, sige nga raw, balasang kao. Ati dogma di husme, masiguradok adumanon dito Ayan nga iti sinakdom bakit. Awan mo't karga ti timbam. Imbaga ni Jose, nga kaigalot ti hos, nga ipaturong mo di tadram. Narigat ti agawit iti danaom. Ha? Mayat ni Jose nga isilpo ta ti hostay di gripo na? Wan lakay. Isungarod tinang ibaga nga kakanoy galot. Ay nagsaya aten nga nukasta. Ay nagkarumet nga minday ta akaaroba. Tapabayadan damet ti danumda. Awan maaramidan ta. Takukwa da ka nga ron ti pagsakduan. Agam nalabas damait. Numuna ta nagbastos da. Lakay kubo kung kunada kanyakaon. Ay, awan nagpaiso ti respeto da. Agpada jay agama abastos. Awan mo tanti umay sumakdo, tatang. Awanan kwartak. Uray siya kanod. Awan kwartakon. Uy, sanino nga tati pagsaksak da. Alangan nga ijay gripo ni Josie. Kat adayo ijay. Uy, ijay nga tangag paiso. Inaktuman kitaan no ijay da mapan. Wenman. Anya nga tati aramidan aya. Tapno agsubli dito'y dagiti umay sumaksakdo. Inakpagong tanday jay at Josie. No ijay ti pagsaksak da. Amang ano timulad. Kat pabayadan namat itinalaklaka. Kasta nga tangag paiso. Agtutulad iti negosyo da jay Josie. Sayang. Sapay kanayon nga adda kwartak. Manipod agpabayad tayon kadagiti umay agsakdo. Apay nga asaam day tabuneng mo. Kat natadam lang arudan. Tapno sigurado ang matagbat ti tagbaten na. Anya ka di ti tagbatam. Itaman pay. Saan mo nga amuan?
Tas sigurado adi kan tumanen umanugot iti aramidak. Ay, addan sa manen madi a plan-planwam lakay. Saan mo nga amuan ko naklangarodan? Basta datagbatak. Ay, saan ka kumamat nga agar aramid iti maikanwas? Apay anak ko nam dayta. Pagsapulak daytoy. Masapul akanayon nga dasapul ko. Di ka maawatan. Mabalin ka di nga ilawlawag mo. Sana na masapul kunakmait. Agpaiso ka di ti imbagam, nga ado ti hos nga impaturong da iti gripo ni Josie. Undatang, numalpas ti may sang agbumba. Ikatan na ti hos, kat isublat damanan ti sabali ahos. Tapno agturong iti babalay da. Iso nga awan ti umay sumakdo ditoy. Tanagaramat dagaya man iti hos. Kanya nga iti aramidan ta. Inton rabii, mga lata kadagiti nagango aruot. Kat iparabaw ta kadagiti hos. Makaalala iti ruot. Apay kumangay nga iparabaw ta kadagiti hos. Tagbatag kumadagiti hos. Ngam amangan no siyak ti atapen da. Iso apuuran talangan. Tapno mapilitan da nga umay sumaktoy jay balay. Mayat nga agpaiso. Talaga amayat. Sana bale, takaruruutan met iti ayan dagiti hos. Ado ka din ti karga ti dram bakait. Nabayag ba sita nagbumbaki jay gripaw. Itayak pa'y dito eh. Ngam awam mo ti di mano na danom. Nay, apay nga awan. Kat nabayagak mo ta nagbumba. Imposible mo daytan. Nakagalot ka diti hos. Galot ko pa'y nga imuna sakbayan nagbumbaak. Haing ka man kita ti hos iti karuutan. Amagan gagpay sunod na pugsat ti hos. Ang imposible mo ang mapugsat. Apay nga raw asan adim manon ti danom dito'y balay. Ay, inak man kita ti hos. Amang ano na pugsat nga agpaisaw. Oy, lakay kubo. Anyat sapsapulam di karutan. Apay nga nauram meten ti hosmi ditoy. Ha? Nauram? Binantayan nyo kumaa. No asino tinanguram. Lakay kubo. Apay no awagan naklangan itinagan ko. Kamday tayo awagan nakitilakay kubo. Katpudno mat ako buo kayo. Alangan mo't nga ibagak akyad. Ay, bastos ka nga ubeng. Agpada kayo kinitatang mo, ang mga awag kanyak itilakay kubo. Uray tagpay sumot ti awag mikan ka. Ay, panawan ka man langayn. No asino met nga ta ti awanan bay na nang puri ti hosme. Ado kami pa'y nga roda na puuran ti hosna. Anya tinapasamak iti house. Nauram, mait. No asino kit di ati nagdakas ti panunot na anapan nanguram. Ay, unay mala ka nga roda. Uraman na pa'y pati house. Nangina pa'y mga raud. Ay, awan manaknakam tinangarami di ti dayjay. Awan ka di tinadanon mo ijay. Ni Junior. Masuro na kiti dayjay apodot ni Wilson. Lakay kubo kung kunanakit din kanyak. Nagbastos. Iso ti mangmangag na kanitatang na. Iso at tinulad na mataan. Nagpadaan da nga agamaa. Imbaglahangain. Tasana kas jay ti aramid ni Betty nga asawa ni Wilson. Kaasi kayo mo, nana. Napuuran mo laki din ti Hosyo. Saan napuuran day jay no awan ng puor? Nagdakasan. Angam saan amat maturog ti Diyos balasang ko. Ikananto kuma iti pagnakman ti nagaramid. Wan matkat di anana. Pulos asaan arumang ay ti tao adakas ti kapanunutan na. Agpaisutan ako ng basang. Maikanto iti pagnakman na. Ay wan gayam. Pakibagam man kanu kanila kaimaw, tamaysa kadagiti tangdanan nila ka ikaw. Agpakali kami mat iti bubun may. Agpakali kayo kunayo, nana?
Wan, basang. Isutimba ka dyan, anak may. Agpakali kami kanaw, tapno saan kami amarigatan. Umay dangaminan agyan dito, Apay ngay, idi nagpakali da iti bubunda di tabangir. Kimidit matanti danom dito'y gripo tayo. Wen nga rod lakay. Maabot mat ti danumnan. Kimidit mat nga peso. Kasanon, no dumanon ti kalgaw. Ay, Awan papanan na no di awan danom dito yan inton kalgaw. Ita, tasaan pa'y akalgaw kat basitan. Wen nga rod Kapilitan nga intayo mat makisakdo. Day takat mapan makisaksak dun iti karuba. Amangan no pagbayadan da tayo mat akas iti inaramid yung agama. ay, apay nga ta kimidit ti danom ti gripo tayo. Amangan mat no na leksyon kayo, gapo iti inaramid yo. Imbag tanasabat kayo, nana. Mabalin ka di ti makisakdo ijay gripo yo. Mano ka di ti bayad ko, ta makisakdo kami. Makisakdaw ko ng basang. Nadadaal ka day ti gripo yaw. Saan, nana? Ngam kimidit, manipod adan gripo yo. Kasta ka day. Agin na dayo mo tayan ti gripo tayo. Apay nga Ay, jakman amo, nana. Ay, basit sa mo ti danumnan. Mumay kayo lang makisakdo basang. Naubog mag jay gripo may. Uray mano tayo sumakdaw. Saan maibusan ti danom day jay? Ay, manungay ti pagbayad ko, nana. Ay, saan ko pabayadan, basang? Sagot ni Apo Diyos ti danom. Pirmi, abain ko. Idi imbaga ni Nana Sofia asaan tayon nga agbayad. No makisakdo tayo. Tasagot ka no ni Apo Diyos ti danom. Kasta ka di. Kababain pa iti inaramid ko iti. Saan nga ta kimidit ti danom ti gripo tayo, tatang? Gapu ta imot ta. Nalabit kasta. Ala, bayan nyo. Dumawatak to iti dispensar kadag iti kaaroba. Uray di panang basbastos ko kini Tata Marcos. Uray siyak mo, tatang. Dumawatak mo't iti pamakawan. Ipatag ti pada a tao akas matlaeng kabsat mo, tadayta ti pagayatan ti Apo. Papagayam ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Bagley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.